Pherima Bosti National Highway 29 te aji NAP truck pra rasta kinare kha saman bikri kuri kena thakia 18 sal student ke mari kena truck to rasta laga niche te girishe. Etu accident to 2 baji adha nishina te hoishe koishe. IB ground report sabo reporter Adona logote. National Highway 29 Dimapur aro Kohima mojote accident hua tu ek din piche te ek din accident hua bishi hoi ase. To aji bi yate Pherima Bosti etu National Highway 29 Pherima Bosti niche te accident ekta police laga truck accident hua laga khobor jani paise. Moikhan yate Hornbill TV khan bi yate spot te punchi kena etu exactly kinika hoina accident hoise, etu moikhan etu details lobole kosis kuribo. Aro moikhan huna hisab te yate spot te punchi na moikhan huna hisab te etu accident hua tu 2 baji adha nisna te hoise koise. To yate eyewitness khan, bosti manu yate kun ase, tahan thaka manu khan ke bi moikhan details kinika hoina accident hoise aro manu khan bi kina kiman murise, kiman injured hoise, etu opor te moikhan yate locals khan ke hudi kena moikhan aro apni khan ke etu details apni khan ke janai dibo. Thank you, Hornbill TV. Apni khan ahi kene etu khobor lobo le aha nimite bishi thanks. Moi bi etu incident time te tu spot te thaka nai. Hole bi moi niche te thaka time te etu muria laga chokra aru tai laga baba duijon tu moi laga age te half an hour nishina age te jaise. Aru jai kena half an hour te tu chokra ke tu gari para mari kena muraise koi kena khobor hunise. Etu para, "Ai, etu misa ase bola, etu ki laga kotha koi ase, olop bhal para khobor loi kena khobor kuribi," koi kena moi etu koi thakise. To piche te ama khan ahi kena spot te sa tu etu chokra tu 18 years ase aru college te ase. Aru tai laga baba duijon Dimapur jai kena aha thaka te ahi kena tai khan laga bosti, saman ki ki bikri kura jaga te road side para a few meters away te tate tai khan jaga te thaka time te etu NAP laga gari ekdam full speed te ahi kena side te tai khan charjon khara thaka te ekjon ke tu slide para mari kena etu chokra ke tu gari para mari kena jaise. Aru iman mati jama kuri kena ucha jaga etu khan opor te bi hawa nishina mari, gari tu jai kena niche te giri kena ase. To ama khan huna hisab te tu etu tate ekjon tu jokhom hoi kena jaise koise, aru ekjon tu murise. To etu nimite etu achanak, etu unexpected incident, etu time te ama khan bi etu ekdam mon dukh hoi kena thaki ase. Etu National Highway etu four lane bana piche te accident bishi hoi ase. Etu para moi appeal kuribole, government logote appeal kuribole mon thaka tu traffic rules kinika hole etu manu khan ke olop safety rakhibo paribo, etu olop sai dile bhal. Aru etia etu NAP kuntu company ase, etu khan jaldi etu kotha tu bishi jui julia nishina nahoi kena, kinika hoile buja buji te kotha fasla hoi jabo lage, ekjon ekjon ke sabo paribo lage, etu kuri dile bishi thanks ase koi kena. Moi bosti laga head gaonbura Vikato ase, etu government ke request kuri ase. Thank you. Thank you so much. To etia moikhan Pherima laga head gaonbura logo kotha kuri kena etu accident tu kinika hoise tai koi dise. To moikhan huna hisab te, tai pra koa hisab te, etu NAP gari truck tu etu ekdum speed pra ahi kena yate 18 years old yate street, etu rasta kinar te dukan kuri na thaka homoi tai ke mari kena etu NAP truck bi etu Rangkhang te jai kena NAP ekjon bi murise koise aro ekjon tu critically injured hoise. To etu accident te duijon muri ase aro ekjon tu critically injured hoi kena hospital te loi jaise. Aro yate Pherima laga head gaonbura pra koa hisab, koa nisna yate ajikali National Highway 29 te etu highway bana piche te accident tu ek din piche te ek din bishi accident hoi kena manu bi mura laga case bishi ulai ase. Aro tai khan laga busti laga concern tai khan laga side phale pra bi etu traffic rules and regulation hoile bi kinika hoile etu improve kuri kena etu accident bi komti kuribo paribo, etu sai dile bhal hobo koi kena etu bi request kuri kena ase. To ekta sob manu laga concern ase, etu National Highway te ena accident bishi hua laga hoile bi gari chula khan bi ekta speed limit chulai kena kun kun hoile bi etu chulaise koile sob manu laga safety nimite bhal hobo. Etu ase aji la ground report. Moi Adonai Hari with camera person Joy Watts for Hornbill TV, Pherima.